Юй ишлеген балта эшикде къалды. Бу балта бла да кёп кюрешгенбиз. Саманла этип топуракъдан, саманланы кирпич орнуна. Саманла бла ишлеп, сора саманла иги къатмагъанла деп, саламларын, затны ма бу балтала бла, бу къолла бла ариулап, къырып, кучкала этип, 1000 саман этип, андан топуракъ юйле этип, тышларына шуба этип, ол заманда кирпич-мирпич болмагъанда кечим, Байдымат. Ой, юй ишлеген балта эшикде къалды, къарачайча айтылгъан сёздю. Ала бары да унутулгъанла энди. Таурух айт. Энтда бир таурух айтып кюлдюрейим мен сизге андан эсе. Балтаны эрттеги заманы эсиме тюшдю. Андан ары таурух айтайым. Эртде, эртде, эртде. Бир къатын, эртде, эртде бир къатын, бир киши болгъанды. Аланы бир къызчыкълары болгъанды. Сора андан ол кишиге айтханла. Ханны джашына, дегенле, бюгюн маммат джыябыз да, джюн таратабыз, дегенле. Ханны джашына джамчурлукъла, дегенле. Сизни уа, дегенди, къызыгъыз бар деп эшитгенбиз. Аны сабийи джокъ деп кёп неме этгенбиз, даулашханбыз бири-бирибиз бла. Алай а эшитгенбиз. Алай ишге кетселе, къызчыкъ чыгъып, юй джыйып, арбаз сибирип, джумуш этип айланады. Бир да ариу къызчыгъы бар деп эшитгенбиз, дегенле да келгенле. Къатыны джылагъан, эрине къарагъан, къызчыкъны ери келмегенди. А эри уа: «Ханнга иймей не амалыбыз барды? Ханны джашына иймей амалыбыз джокъду, къатын. Джюн тараргъа барсын мамматха», — дегенди, ангыладынгмы? Сора эр кишиси неме бергенди, сора айтхан къызчыкъгъа: «Кёп ишлемезсе, Аллах адам, — дегенди. — Кёп ишлеп къалма былай, акъырын ишлерге кюреш, сеннге кёзлери къарарыкъды. Былай бошуракъчыкъ ишлерсе», — деп, в общем, джылап алай онгсуз болуп ийген. Бу иймей амалы болмай ийген къызчыкъны ерге, мамматха разы болмай. Барсала, ол къызчыкъны кёргенлей ханны джашы, не ол уллу къызлагъа къарамагъан, не кесини тиширыууна къарамагъан, ол къызчыкъгъа джаны киргенди да къалгъан. Сюйген да ёлген, джаратхан къуругъан. Бу къайда эди, бу къайда тургъан эди, бу ариу затчыкъ, бу кирсиз затчыкъ деп. Тебиреген да ол къызчыкъ, ала бир билезик этгинчи, 9-10 билезикни этип, тарап, джаны киргенди да къалгъанды ол хозяинни, ол джамчы этиллик адамны, ханны джашы. Сора чыкъгъанды да баргъанды атасына: «Атам, — деген, — сен ханмыса, хан тюлмюсе, белде джашаймыса, джашамаймыса? Быллай къудрет, быллай накъут-налмаз къызчыкъ тургъанлай, меннге кимден этейим? Муну неге алмагъан эдинг меннге? Меннге муну неге этмеген эдинг? Мени рысхым эркин, нем эркин, меннге байлыкъ керек тюл эди. Болсун джарлы киши, джарлы къатын. Бу къызчыкъ тургъанлай, кимни эсе да барып бир къарт къызны алып келип меннге», — дегенди, атасы бла тюйюшгенди. «Тохта, бюгюн сеннге джамчы этиледи, къатын, къайгъылы тюлсе», — деп, атасы да ариу айтхан джашына. Аны бла къызчыкъны кишиге да берген болмай, кешге да ышанмайын, ингирде да къызчыкъны юйюне элтгенди ол джаш. А энди уа къатын джылагъан. Энди ханны джашы, 10 къатыны болса да, кёзю илинди, къызыбызны къоярыкъ тюлдю, аллыкъды. Меннге керекмиди аны ханлыгъы башы да, деген. Тохта, къатын, ёлмесин ансы, дунияда джашасын. Эр кишиге джети элде джети тиширыу буюрулады дейле. Берликбиз, бермей не амалыбыз бар? Джети элни иесиди ол джаш, деген. Аны этгенле, эртденбла этди. Къызчыкъ да ол джашны, джаш къызчыкъды да, ариучукъ. Джашчыкъды совсем, ариу айтханына. Энтда барлыкъмамы, анам, энтда мамматха ишлерге барлыкъмамы, джамчыны тюз джарысын тарагъанбыз. Къол таракъла бла тарап тургъанла, деген. Энтда баргъынг келеди, къызым, деп ариу айтып кюрешген, тыялмагъан. Кетген сора. А ол къызчыкъ а баргъанды да, ала да келгинчи тарагъанды да, тарагъанды да, тарагъанды да, бошагъанды да къойгъанды. Сора ол джаш айтхан: «Сен кесинг былай уста болгъанлай, меннге кишини джамчысы да керек тюлдю. Энди джамчыны да кесинг басарса, къызчыкъ, не да этерсе, Аллах адам. Мен сени, — дегенди, — бир затдан инджитмезме. Аллах бла кесими арамда сёз береме дунияда. Окъутурма, нетерме. Атанг да, ананг да алып келип, ма бу къалалагъа салырма», — деп ариу айтып, къызчыкъгъа неме этген. «Огъай, — дегенди, — мен келип къалаллыкъ тюлме, — дегенди. — Мени къозу къарнашчыгъым да барды. Аны къоюп келеллик тюлме», — деген. «Къарнашчыгъынгы юйге огъуна деген. Юйюнге, прямо юйюнгде джашагъан меканынга салыма. Только мени бла джашаргъа айт», — деген. Къызчыкъ джылагъанды алайда, джырлагъанды. Къозучукъну адамчыкъча алып келгенле юйге. Къатын а джылап келген, ама янында къалгъанды анасы. Киши келген. Бир заманда сора хан барып, ариу айтып, ол къатынны да алып келген. «Сен келмесенг, балачыгъынг да къыйналлыкъды. Болмайды алай, кел», — дегенди да. Ол къарт киши уа малларына къарап, ол жарлыгъа юреннген адам, ол рысхыгъа, ишлерге юреннген адам, къызны атасы. Маллагъа къарап, атлагъа суу ичирип, ашатып, ичирип, алай этгенди. Сеннге биз жумушчу этмейбиз сени, сен бизни келинчигибизни атасы боллукъса, сыйлы адамыбызса, деп кюрешген, хан да, не да унамагъан. Ол къыз да, мен хан болуп, ханны немесиме деп, тиширыума деп турлукъ тюлме, ишлерге юреннген затма. Кесим да къошулуп, ишлегенле бла ишлерикме деп, алай болгъан, таурухдача бир аламат болгъанла. Къууаннганла, ёлгенле, сора ол къызчыкъгъа айтханла: «Биз барыбыз да сёлешебиз, барыбыз да айтабыз. Сен бир сёз да айтмайса. Кёз кёрген, къол тутхан бир хапар айт», — дегенле къызчыкъгъа. Къатынла, ол ушакъчы къатынла. «Да мен хапар айта да билмейме, не зат айтырыкъма, сиз айтсагъыз, мен къууанып къарайма», — деген. «Айт, жаным, сен да жашауунгда бир затчыкъ кёрген болса», — деген. «Къарнашчыгъым бла мен, — дегенди, — эртде, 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 — дегенди, — чегетге баргъан эдик», — дегенди. «Мени атам къарт болуп, сабийи да болмай тургъанды», — деген. Сора Аллаху Тагъала, Аллах, чегетде ауаз берип, бир къайын терекден бир жонгучхачыкъ алып келипди атам, дегенди. Кюбюрге салып ол жонгучхачыкъны, дегенди, отундан. Андан ол жонгучхачыкъдан Аллаху Тагъала мени жаратып, мен къайын терекден жаратылгъан, жонгучхадан жаратылгъан адамчыкъма, дегенди ол къызчыкъ. Аны бла, дегенди, срогум жетгинчи эшикге чыгъаргъа болмайды деп тургъанма, деген. Орунланы да жыйып, юйню да жыйып бошаргъа, ол анам, ёгей анам келип тутуп къойгъанды да мени, деген. Бу мени тапхан анам тюлдю, ёгей анам, деген. Мени анам къайын терекди, деген. Къайын терекни жонгучхасыма мен, деген. Атам чегетден эшек арбачыгъы бла алып келип, хуржунуна салып алып келип, кюбюрде чырмап, мен андан чыкъгъанма. 2 аймы, дегенди, 3 аймы срогум болгъан мени, дегенди, алай жаратханды Аллах, деген. Былагъа Аллахха тилек этип тургъанлары ючюн ол жонгучхачыкъдан жаратып къойгъанды бала этип мени, деген. Аста. Ол тиширыу къызчыкъ айтханды алай. Аста. Кёз кёрген, къол тутхан дей эсегиз, аны айтайым, деген. Сора мен аны орнун жыйып бошап, бери кирге, анам юсюме кирип къалып тутуп, экинчи кюбюрге сыйындыргъа, ичине ерге къоймай, жылап ойсурагъанда чыгъып къалгъанма. Мен срогума дери турсам, мени киши да билмейин, хан да чакъырмай, Мамматха киши да чакъырмай къаллыкъ эди, деген. А къарнашчыгъым а жылап мени ызымдан чабып чегетде, деген. Наныкъ жыяргъа баргъанлайыкъгъа. Былайдан ичсенг, ийнек боллукъса, былайдан ичсенг, къозу боллукъса, былайдан ичсенг, кёллеге жазылып тургъан, деген, суулагъа. Былайдан ичсенг, тонгузчукъ боллукъса деп тургъан жерден. Аста. Ийнек бла тонгуз дегенден ётдюрдюм, ючюнчю кере ичген жерде къозучукъ боллукъса деген жерден. Энди усапдан ёлеме деп, къарнашчыгъым жылап, суудан ичип къоюп, ма былай къап-къара, къара къозучукъ болуп къалгъан, тум къара, деген. Кёз кёрюп, къолум бла айтхан хапарым болгъанча, ма бу жанымдан сюйген къарнашчыгъым, Аллах, бир адамчыкъ болгъай эди деп, былай сылагъанлай ол жашчыкъ. Бир ариу жашчыкъ болгъанды да къалгъанды ол къозучукъ, дейди, алайда тургъан жеринде. Андан къууанч болгъанла, къычырыкъ болгъанла, атасы ойсурап, ол ёгей анасы къууанып, къызчыкъ да къууанып, ол ханны жашы да келип, алайда той-оюн этип, къурманлыкъ этип, ол къайынчыгъына да бир ариу къыз да алып, дейди. Таурухтача къууанч бла ашап, жашап къалгъанла, дейле. Я Аллах, аны кёрмегенибизча, ауруу-талау кёрмей къалайыкъ, я мен Аллахым.